What is life to me without you? What is left if thou art dead? Na beth oedd Kathleen Ferry yn ei ganu. Fe gofia i tra byddai y geiriau trist a phwysol, y crafiadau ar y record, crafu, crafu drwydda i nes o'n i'n crynu. Cryndod, tristwch, unigrwydd, ofon. O'n i eisiau gweiddi mas, boddi'r llais. What is left? I'll tell you what's bloody left. Me! Fi! Branwen Dyddgu Roberts! Ond nes i ddim. Dwi'n sefyll na. Ddim yn gwybod beth i wneud, ddim yn gwybod ble i droi. Ond y cwbl o'n i'n gallu wneud oedd, oedd edrych arni. Bloody Kathleen Ferrier. Bloody tristwch a thor calon a galar. Fi sy just a diffodd y gramoffôn na, torri'r bloody record yn ddarnau mân. Fi sy just a rhoi clatchen iddi, gweiddi arni. Ond nes i ddim. Dim ond sefyll. A trio byd o llefen. Codi. Mynd i eistedd yn y gwely sbar gyda'r plantos. A'i cwtio nhw'n dyn. A llefen torri calon. Na be dylen ni fod yn neud, meddech chi. Cofio. Cyfadde. Crafu dan y wyneb. Wnaethon ni'r tro. Achos oedd e'n blydi anodd.